dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN, radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Naga. Ito ang DWNX 91.1. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. RMN. Radyo mo nationwide. Ang oras mo niyan sa 91.1 in 1296 sa Amerikan kasi do mga radyo. 2 minutos po, makaagin na oras na alas 11:30 nin pag-aaga. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong putoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa iba-ibang probinsya kan rehiyon. Magkiribahan kita, maghinagyo asin mag-antabay para sa kape asin barretang agraryo. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong putoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa iba-ibang probinsya kan rehiyon. Magkiribahan kita, maghinagyo asin mag-antabay para sa kape asin barretang agraryo. Mga kasama, Diyos marhay na pag-aaga po sa Indogabos, aldaw po nin Martes kitangunyan, fet sa 30 na kan bulan na Setyembre. Ngunyan na pag-aaga, especially sa tuyang aldaw, ninulit igwa kita nin episode, gan sa tuyang bareta, kape, asin baretang agraryo, dara sa tuya kan Department of Agrarian Reform Bicol, asin kan proyektong split mga kasama. Uy, ka nakaaging episode, syempre, gusto niya ito i-acknowledge ang magayon na discussion niya ito. Kaibanan po si Carpo Ruben Tapit. And sa ito yung naging guest from Department of Agrarian Reform sa Catanduanes. As nag-feature kita kan sa ito yung Agrarian Reform Beneficiary sa paagi po ni Kaagraryong Ligaya. Mga kasama, aram po nindos Kaagraryong Ligaya, nakapagtapos po siya nin 5 mga aki na anas na po ngunyan mga professionals, ninuli lang po kan pagiging sarong paraoma, asin sa tabang po yan kan Department of Agrarian Reform. Ngunyan na pag-aaga sa tuyang panibagong episode, liwat ma-feature kita kan sa tuyang magiging tampok na bisita. Siya po nakapagtapos kan sa iyang kolehiyo sa Aquinas University, ngunyan po UST Legazpi kan taon 1983 sa kurso pong AB Philosophy. Katagod kan sa iya pong paglapigot sa iya pong edukasyon, ipinadagos niya po mga kasama mga kaagraryo ang sa iya pong paglase sa kaparehong institusyon na sinakuan niya ang sa iya pong degree sa Bachelor of Laws kan taon 1987. Nagpunman po ang sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform como Legal Officer 2 po 1989 hanggang 2001. Nag-efficiente ang sa iya pong dunong sa lado legal kun kaya sa kaparehong taon hastang 2005, siya man po nanumrahan como Legal Officer 3 mga kaagraryo. Mas naging makulor ang sa iya pong pagserbi sa Department of Agrarian Reform kan kaputan niya po ang iba pa mga posisyon aron kan Agrarian Reform Beneficiaries Council 2, Agrarian Reform Program Officer 2, and Senior Agrarian Reform Program Officer, sagod na maibugtak bilang Supervising Agrarian Reform Program Officer kanton 2024 hanggang sa presente. Sa ngunyan siya man po ang magiging representante ni Regional Chief Agrarian Reform Program Officer Lermadino kan Program Beneficiaries Development Division asin ang sa tuyang makakaibanan sa programa. Mga kaagraryo, i-welcome ta po sa kuya pong ipinapabisto, si Kaagraryong Susie Molina. Kaagraryong Susie, maray na pag-aaga po. Maray na aga po, Kaagraryo Grace. Asing maray na aga man po sa ating sa tuyang mga parahinan niyo po sa Bilog na Bicol Region. Tama. Especially na po itong mga paraoma, asin itong mga ka-opisina tamang po sa DAR, asin sa Indon naman po. Opo.
Tamang-tama, Tabik Agraryong Susi na antabayanan po kita sa pagi po ka 91.1 FM and 1296 sa Berikan kasi ng mga radyo sa AM band sa Naga, sa Kamsur, asin sa enterong Kabikulan, and antabayanan po kita sa pagi man po ka sa tuwing live streaming sa Naga sa my Facebook page. Anyway, Agraryong Susi, sa mga nakaaging episodes, ipabisto na po niya to ang program Beneficiaries and Development asin ang programa Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program. Napaglaom po na makapagtaonin suportang serbisyo para sa mga agrarian reform beneficiaries asin po ang sinamang organisasyon. Sa ngunyan, to wrap it up, ma'am, aaramon taman po ang kabilugan na inisyatiba, tarayong po asin accomplishmento kay ni para sa kabilugan po kanayon 5. Kaagraryong Susi, pwede po bang maistorya mo ang mga marhay na istoryang trayumpo na sa indo pong sektor asin iherasta po ang mga dai matatawadan na inisyatiba kan mga programa para sa mga Bicolanong paraoma? Ang ARBDSP po o ang Agrarian Reform Beneficiaries Development Sustainability Program po ay sarukan mga major na programa po kan Department of Agrarian Reform. Sa irarong po kayo ng ARBDSP, iba po kita ang tulong major na components. Yung SIB po, yung Social Infrastructure Building na inaapod. As ang pangduwa po itong Enterprise Development and Economic Support Project, Economic Support Program. And yung pangatlo po, yung CRFPSP, yung Climate Resilient Farm Productivity Support Project. Pero ang kada saro po kaya, iba po kay mga napapalaman po dyan ng mga proyekto na ini-implementar po kan sa muyang opisina. Ang sa SIB po, kaibanan po dyan yung ARBO organizing, kung saan po ang ino-organize mi po into Agrarian Reform Beneficiaries Organization, ang mga parauma, tanganing pasil po ang pagturo, asin ang pagtao po ng mga asistensya. Ang SIB po kaya, ang pinaka-focus po niya, ang pinaka-goal po niya talaga is ma-empower po itong mga satuyang mga parauma, tangaling kaya na po ninda magdesisyon para sa sarili ninda, kung paano ninda papadalagano na sa indang mga buhay, tangaling mag-improve ang mag-itaasan sa indang mga kita, asin kaibanan na po din man dyan po ang pagpadakula po kan sa indang mga produksyon. Ang sa EDIS naman po, ang igwa pa po, palagi saro, yung ARC development, kasi difficile po na magtabang kung pasarok-sarok po siyang hanapon individual. Although pwede naman po na individual, pero mas magayon po kung nakagrupo po sila. Kaya ginigibumi po ini, naglo-launch po kami kang Agrarian Reform Communities na Pigapod, na kung saan ini po mga barangay na may mga Agrarian Reform Beneficiaries na binibilog mi po bilang isang Agrarian Reform Community na naging hub po ng tulong, mga katabangan po ng hindi lang po ng DART, kundi pati po kang gabos na mga ahensyas di gobyerno. Opo. Ang saro pa po is yung ARB recruitment. Yung may mga farmer beneficiaries po kita na dahil papan po naging miyembro po kang Agrarian Farm Beneficiaries Organizations, iniikayat mi po yan na maka-join po, tanganing siya man po, mabeneficiaran man po sa muyang mga asistensya. Sa EDES naman po, ang kakatuyuhan lang po kan naman po kang EDES is matawanan po ng oportunidad sa mga farmers na mag-isip po na magkaigwa po ng oportunidad po na magkaigwa ng negosyo. Bako sana po production ang nasa isip ta kundi negosyo. Kasi ang hiling mi po na kung ang pagnegosyo ay kung ang pagtanong nila para sana magkakan kita para magkaon sinda, griba ko magayon na maluya pong kita. So, ang pinakamagayon po talaga na pera po kaya, isipon nila na bilang negosyo po ang pag-uma. Kaya pagtatawanan tapos yung sindik oportunidad under the EDES program po. Ang kaibanan po man din sa EDES po, may mga proyekto po kita like product development, ang pinupunan tapos sa product development. Kasi may mga produkto po kayan ang mga beneficiaries po na pwedeng ma-develop po, na maibenta ng maayos po sa market. So, kaipuhan po siyang ma-develop, nganing maging competitive po sa market. Ang masunod po kayan, pag may igwa na po ki-product na pwede na nade-develop, pwede na po siyang ilaong po luman sa village, pag-akod na po proyekto na VLFED or Village Level Enterprise Development, Farm-Focused Enterprise Development. Iyan po, tinatabangan na po siya kang DTI na
na mag-product labeling, kung paano po mag-packaging, as in perfect na po ang mga produktong iyan sa tabang naman po kang DOST, as in iba pang mga opisina po digdi sa Pilipinas para po maging competitive yung sa produkto nila. Kung competitive na po kaya siya, mas dakula na po ang kita nila kayan sa market. Ang sarap pa po, ang CRFP, SP po, yan po, ginigibo po iyan para masuportaran ta po itong mga parauma na matabangan po silang makabangon giraray. Hindi event po na iagihan po sila ng mga rebalasor like mga kalamidad, araw po kang bagyo, baha, ang kay po hanta po matabangan sila para makapagpuon po giraray, makabangon po sila giraray. Asin makapagtanong, makapag-produce giraray, makabenta giraray sa market para tuloy-tuloy po ang sa indang kita. Pero po kaya, di po kami foreign funded project po ini. So, pigapon may pong project split. Alam ko po na-discuss na po ini dati sa radyo, kaito. Kaya pahapyawan ko na lang po siya, yung support to parcelization of lands for individual titling. Nga po kasi nasabay ta po siya din niya para sa ARBDSP. Kasi po, pag natawaran na po ng titulo sa tuyang mga farmers, ang masunod po kayan support services na kung saan po naglalaog ang ARBDSP. The day po pwede na basta sana, day po natatapos ang sa pag-distribute kang mga daga. Ang po kaya pagpatitulo ng mga daga. Kay puhan po, may mag-move on po sila po dyan, mag-improve sa buhay nila, kay puhan po ang support services. Nganing maging strong, maingatan sa daga, makultibar nila po yan, as in mapalago. Kaya po iwag po kaya kita na project split. Opo. Ma'am, bago ta po nakamtan ang marhay ng mga akomplishmento na ini, siyempre po, siguro maugmang maaraman, ano-ano po ba ang mga proyekto sin programa na sa inyo pong naiimplementar para dagos-dagos po na mapanuan ang mga pangangaipuhanan kan komunidad para sa tuy mga paraoma? Saro po nga dyan, ito na pong nasabi ko na product development, yung village level farm focused enterprise development. Pero pa po kaniko pa po kita project po na partnership against hunger and poverty. Aram po, medyo familiar po ini sa Indo. Ini po convergence po ini ng mga iba-ibang opisina po para matabangan po ini mga farmers na na makapaghanap po ng market, makapag-improve po ang production nila at makapaghanap po ni maayos na market po kasi inyong mga produkto. Ang kay pumunta po di mga institutional buyers, nganing permanente po, kung pwedeng regular po na pagbebenta po, tanganing day napuputol po ang kita kan sa tuyang mga farmers. Opo. So, pero po kaya, pero po kaya, nigwapa po kami na pig-apon na aram po na medyo familiar sa Indo is yung pig-apon may pong agraryo merkado. Yung agraryo merkado po, igwa po kami kaiyan sa mga kampo, kaya inaapon may pong agraryo merkado sa kampo. Igwa man po na agraryo merkado po sa Daro 5 at kung saan po sa opisina namin mismo nakakapagtinda po yung mga farmers. Yung sa kampo po, nakakatinda po ang mga farmers every Friday na kung saan po dakula po ang kita ninda kasi dakula po ang tabo duman, dakulang tabang po yan sa samuyang mga parauma. Nagbebenta din po sila sa mga ospital, sa MMG, para sa rice para sa pangangaipo, mga bagas, pangangaipo po mga empleyado ng MMG. And then sa mga hospital po, and then yung ito po mga nasa BJNP po, ito sa mga persons deprived of liberty po na pangangaipo po nila sa pagkakan. Dinadarahan po yan, binibentahan po nila yan yung mga, dinadarahan po nila ng mga gulay, as in ano pang mga produkto po na agrikultural. Opo. Pero po kaya, igwaman po kita kay mga farm to market, mga farm machineries and equipment po na tinatao po sa inda para ma-improve po, as in mapabilis, mapagaan po ang produksyon kan sa indang mga pananom. Pero po kaya, igwaman kita po ng mga farm to market roads na nagdigo na po para matabangan po sila specifically po sa marketing, sa pagbiyahe po kan sa indang mga produkto, pasiring sa udan. Pero po kaya, nagpapakita sa project, itong Links Fund project po, inaapunta pong linking smallholder farmers to markets with microfinance, na kung saan po, kinakluster to po itong mga farmers ng 10 hanggang 15 farmer, tanganing, sabay-sabay po silang nagtatanong, sabay-sabay na nagbibenta,
tanganing igwa pong volume ang sa inang binibenta. Ang mga institutional buyers po kaya, dahil man interesado magbakal ng tigdikitan pong volume, kay kuhan po dahul kaya tinitiripon tapusin tanganing pag nabiyo sa mga produkto nila, dakula na ang volume. So mas dakula ang chance na makakuha po aning maayos na buyer. Yan po yung links farm, yung ginagamitan po ng collective marketing. Opo. So talagang kadakol pala kagaring susi na mga naidagdag sa tuyang program beneficiaries development para sa tuyang mga ARBs and mga ARBOs. Bakong iyo. As in, syempre po, mailaladawan ta ini komo ligasiya kan kada miyembro. Alagad sa ngunyan, ano na po ba ang mga inabutan pa na mga pagbisto kan sila po mga opisina, dulot kan marhay na akomplishimento, as in padagos na lihitimong pagsiservisyo para sa tuyang mga paraoma? Ini po ang sarong dakula aming ondra po na masabi po na baka sa hiling mi po nag-iepekto po siya, may impact po yung mga serbisyong tinatawag mi po sa mga farmers kasi nga ni po ini po mga matitibay ni po mga empleyado po na nag-iimplementaro pa ini mga proyekto, mga mahihigos ang sindikado mga empleyado na may pusok talaga sa pagtabang. Saro na po itong samuyang Subosco po, si Carpo Lermadino, na nadeklara na pong Most Outstanding Regional Program Beneficiaries Development Chief Agrarian Reform Program Officer po kang 2023 dahil po sa esfuerzos niya po sa Partnership Against Hunger and Poverty. Ini po, national award po ini, and siya pa lang po ang igwa kaini hanggang ngunyan. Ang saro pa po itong igwaman po kami mga empleyado na mga matitibay mo po talaga, matsatsaga. Like si Christine Ascot siya po, na siya pong na-awardan po Most Outstanding Regional Point Person ng project na Partnership Against Hunger and Poverty kang 2022. In addition po dyan, dahil sa patraining po na natin dira niya tungkol po sa halal principles and practices, na-awardan naman po siya Halal Awareness Champion. Kaya dakula pong ondra ay dakulang tabang po ini sa mga paraumot sa maabot na panahon. Igwa pa po kaming saro si Haniden Ante na si Haniden po saro dati po ay bago lang po maglipat digdi sa moya sa regional office. Dati po siyang naka-assign sa Masbate and duman pa po sa Masbate mismo ay na-awardan na po tulos siya dumaning top grocer po pirmi sa marketing. So, siya po ang in-awardan ng Most Outstanding Provincial Point Person po sa marketing. And ini po, ang na-award niya ini po is for 3 consecutive years. Tulong taon po sunod-sunod, siya po pirmi ang top grocer. So, dakula pong kaubahan mi po ini na, dakulang balos po, nasa mga gilid-gilid mi sa baba, may nakakamidbid man po pala ng mga espresos kan mga taga-daan. Opo. And syempre po poon sa pagproseso, sa approval, as in implementation kan sa tuyong mga proyekto sin programa, di man po malilikayan na may mga nasasabatang kitang problema as in issue na kumbaga inahampang niya to pero nalalagpasan. Para po sa Indo, ano-ano po ba ang mga pinakamagabat na problema na sa Indo pong kumbaga na nasabatan para sa implementasyon kan mga suportang serbisyong nasambitan na po nindo? Ang sa paghihiling ko po na mas pinakadakulaming problema po digdi ay ang ulit-ulit po na pagbibisita kita ng mga bagyo sin kalamidad. Ang dakula po siya para sa kuha ng problema kasi data po yan makokontrol. Kaya igwa po kami ka mga inspersos po, may mga intervention po kami tungkol dyan para matabangan po sa mga farmers na makabangon ulit every time na iagihan po sila ng mga rebalaso o kaya kalamidad, araw kaining mga bagyo. Igwa pa po ning saro na kunyan ini bako na po, bako man actually problemang magabat, ay magabat siya pero bako man talagang problema, kundi kakulangan siguro po. Kasi yan na po ang permi na issue po is kulang po yung kapital po ng mga farmers para para sa produksyon sa agrikultura, mahal po ang mga agri-inputs, kaya po iyan po nagiging issue po iyan pirmi ang kakulangan po ng pondo para sa pag-uma o pagtanong.
Opo. So talagang liwat pinatunayan na kita mga Bicolano resilient tamaray ang bagyo sa tuya talagang parte na po dito na po malilikayan. Anyway, agraryong susi, pagkatapos po na ma-turn over ang mga ang mga suportang serbisyo para sa mga paraomas and organization, papaano ta po na mamantiner ang silang kamugtakan? As in, masisiguro po na padagos na naantabianan po ang kamugtakan ninda? Kami po sa DAR, igo po kaming regular na mga assessment na inaapod mi pong kumustahan session. During dyan sa mga kumustahan session na yan po, napapaghurunan mi po itong mga, ano po ang impact ng mga project na ginigibo mi. Ano ang resulta, nag-i-improve ba yung buhay kami sa mga paraoma. Dapat pa bang ituloy, padagos ta ining mga programang ini, kay puan na bagong programa o kaya kay puan magdagdag, napapaghurunan mi po yan. During po dyan sa tuyang mga kumustahan session. Pero po kaya, nigwa po kita ng pigaapod na monitoring, sustainable monitoring na ginigibo po para po sa tuyang mga infra project. Taini pong mga FMR, mga farm-to-market roads mga school buildings na pinapagibo o kaya daycare centers na pinapagibo kang dad para sa mga paraoma, asin sa indang mga pamilya. Patapos pa po niya, pag nahamana po siya, kay kuhan mi na po siyang i-turn over sa LGU. Ang LGU na po kaya nagmamonitor, asin mag-aasikaso, asin magmamantiner, tangani po na permi siyang maayos, tangani mas dakulang tabang po, mas dakulang benepisyo ang makuha kan mga farmers na po. Kung sa insida naman, kung sa insida nagkakamurugtan. Opo. Kumusta ro po kamong supervising Agrarian Reform Program Officer, kandar, asin sararom kan PBD Division, ano po bang mga papel ang sidong pinagpapanindugan, tangarig masyerto po ang mga magaganikong lakdang para sa tuyong mga Agrarian Reform Beneficiary, asin mga organization kagraryong susi? Nagkakapira po iyan, pero halipot na pag-oras ta siguro, so pinaka-importante lang, ang pinakamagabat na ano na lang po, saro po dyan, kahit po ang pong i-supervise po itong mga staff ni po na nag-i-implement po kay mga projects, hindi lang po hindi po sa bilog ng Bicol Region, hindi lang sa mga probinsya, as in sa mga munisipyo po kung saan pag-i-implementar ang mga projecta. Saro pa po dyan, trabaho ko din po ang mag-craft ng mga learning materials po para po magamit sa pagtuturo mi po sa mga paraoma. Pero ang saro pa po dyan is, pagwara at siyempre po so boss ko, pagwara po si Carpo Lermadino, sinasalo ko po itong mga activities na kaipuhan niyang bayaan para sa mga iba-ibang activities. Like, halimbawa ngunyan po na nasa Baguio po si Carpo Lermadino para sa CRFP activity po, kaipuhan po na saluhon ko po itong mga trabaho ni Carpo Lerma, kaya po ako unti mo niya. Pati pa po yan ang trabaho ko. As in, kung ano pa man po na mai-assign po kang director, even if they po nakalista duman sa sakuyang mga regular na duties, ginigibo ko man po iyan. Opo, yan. Bareta ko po, sa katatapos pa sa ng kumplianyo ni President Ferdinand Marcos Jr., nagigwa po kita nin mga inisyatiba, manunungod sa pagpaabot kan suportang asistensya para sa mga naafektaran kan nakaaging bagyong Pipito, kan bagyong Christine. Katakod po kan inisyatibang asing ginibong sabay na handog ng Pangulo, serbisyong tapat para sa lahat sa bilog na riyon. Ano po ini, Tabi Ma'am? Ini po ay may saro pong project po dyan na naginibumi na offshoot po kaya na activity iyan ni BBM. Hali din po sa central po ang pera kaya na hali po sa gobyerno ta. Ang pigapunta po na Bangon Uragon project po. Kung saan po, ang katuyuhan man sana po kaini na ma-asistensyahan po ang mga farmers na makabangon giraray po. Matapos na agihan po ka mga iba't ibang remalaso po na nag-aagin sa tuya. Like ni Kang Bagyong Pipito and Christine, yung mga farmers ta po sa Albay, Camarines Norte, Kamsur 1, Kamsur 2, and sa Catanduanes po, sinta po sa mga pinakagrabe pong tinamaan po kaining bagyong ini. As in, may igwa po kita kaya ng 4.5 million na pondo na ngunyan po na ibaba minaman po sa mga probinsya na asin mo niyan po ini-implementar na po ninda yan. Yan po perang yan ginagamit po ninda sa mga ibang mga intervention like pagtao po ng mga pananong, fertilizer,
mga farm equipments na pwedeng magamit po para makabangon ulit po sa mga farmers. Makapagpuo naman po sila ng production at magpadagos po ang pagbenta kan sa inang mga produkto para sa ikakarahay kan sa inang mga buhay. Okay. So sa ngunyan, ano-ano po ba ang sa tuwing mga piglalauman pa mga programa o sa indong mga pigpaplano pa mga lakdang para sirarom kan sa indo pong division na sinang programang ARBDSP na sa tuya pong gustong ipaabot lalo na sa tuwing mga ARBs? Igwapa pa lang pong sarong project na nalingawan ko pong sabihin kasubakyo. Balikan ko po yung GPS project. GPS po ang hindi po siya global positioning system, kundi Gabi Pili Sili. Hindi baga po sa tuya, kaya sa tuyang luna, ang pinakaprodukto po talaga Gabi Pili Sili. Ngunyan, ginibo po ini po na pinulan po ini kan sa muyang boss, si Calpular Madino, ginibuhan niya po ini ng proposal na na-approve po kang central office may para ma-develop po itong Bicol's distinct crop na Gabi, Pili, and Sili. Nagpapadagos po ini ang adaklan po kay niyaw na po sa Buhit, Camarines Sur. Igwaman po digdis albay sa learning bubble po kang probinsya kang Darpo. Nagpapadagos po ang pag-implementar po kaini sa iba't ibang parte kan sa tuyang nasyon ay rehiyon. Igwa pa po kaming pigaplano na gigibuhon po ngunya na November, baka November 20 gayon po ang tentative date po kaini. Magkakaigwa po kita ng Arbo Caravan. Ini po papartisiparan po ini ng 500 na ARBs and mga empleyado po kang iba't ibang opisina di gobyerno po din sa tuyang rehiyon. And ang katuyuhan po kaini, like halimbawa sa Muya, dahil po sa trust po ni BBM na gibuhon na kooperatiba ang mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization para nga naman po magtaas pa po ang kita ng mga farmers ay tatabangan po kita right then and there po during the caravan, magkakaigwa po ining oportunidad na makapag-register po ining mga Agrarian Reform Beneficiaries Organizations po na maging kooperatiba online sa tabang po kang Cooperative Development Authority. Mm-hmm. Pero po kaini, kunya na October po, igwaman po kami slated na turnover ng Farm to Market Road po, bagong Farm to Market Road po na bago pa sa napumahaman sa Pulanggi. Ngunya na October din po yan mangyayari. As in, ngunya na October 16 din po, igwaman po kami ilo-launch na Learning Hub na may kaibanan na online platform kung saan po pwedeng mag-adal po digdi ang mga farmers, malaog lang po sila naman sa online platform, pwedeng mag-adal ang mga farmers, mga estudyante, mga maestra, and maski sisay pa man po na interesado makaukon po ng agro-entrepreneurship. Okay. Opo, yan. Sige ma'am, Kaagraryong Susi, pagkakato na po nindo para ipaabot ang sinong mensay sa tuyong mga kaagraryong nagaantabay digdi sa tuyong programa. Hindi na po akong nalilingawan. Hindi na akong nalilingawan po. Yan. May mga tao po akong gustong pasalamatan na sa muyang dakula pong tabang po talaga sa mga proyekto may. As in, mga ngalas po kamo may puso po talaga siya para sa mga paraoma. Si President BBM po na dahil lang po kaya quiet lang po kaya siya. Pero dakulang tabang po sa mga farmers may mga Agrarian Reform Beneficiaries mo po. Supportive po siya dyan sa katabang niya man din po yung sa muyang secretary, si Secretary Conrado Estrella III. As in, gusto ko man po pasalamatan yung aming regional director, si R.D. Rubens Theodore Sisinda, na kung instrumental po sa pagkakagibo po kan sa tuwing agraryo merkado. Dahil sa espersos niya po, magayon na po ang agraryo merkado mo, yan asin dako nagtabang lang siya sa itong mga paraungan. And of course po, sa kuyang boss, gusto ko man pasalamatan po si Calpular Madino, na sa muyang inspirasyon, and pirmilang yaong po sa muna kasuporta sa anumang pong mga proyekto na dinigibumit. Ay, salamat po sa Gabos, salamat po sa Indo Ka-Agraryo Grace, and ayan po, Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino.
na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Sa bawat Pilipino. Yan! Salamat po mga kasama. Liwat pong naihatod sa Indo. Ansaron naman pong episode kasi ito yung programang Kape asin Baretang Agraryo ngunyan pong aldaw. Ang tabianan giraren programang ini again kada biyernes po kita alas 11:30 nin pagkaaga. Tigilan po sa 91.1 asin 1296 sa Birikan kan sa Indong mga radyo. Abangan po yan. Siriman po ang tabianan kita sa pagi po kan may Facebook Live kan RMN DWNX Naga. Sa ngaran girari ni Kagraryong Susi, sa ngaran kan mga pagiriba sa lado technical. Liwat ang tabianan po ang programang ini. Ako po ang sidong nakaibanan mga kasama sa programang ini. Ako po si Radyoman Kaagraryong Grace Inocentes. Asin ang programang ini, hinatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong Split. Sa Indong Nadango, ang naging katiripunan sa Indong Nadango, ang naging katiripunan ang ginunuhikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniya, Kape asin Baretang Agraryo. Maligayang ipagdiwang natin. Kasama mo ang RMN sa pagsalubong sa pagsilang ng ating